Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Mashua mallulla majilla mataraqtanchikpa kichka wawqikuna panikuna kaynata chayakamuchkanchik riki revista semanal Rimariyninchik nisqan programa kanchikman redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki wawqikuna panikuna kunallan riki compartikusunchik redes sociales nisqanpi. Kunan riki ña tukunña Semana Santa, kunan riki domingo resurrección paqarinmantaqa prácticamente manaña yaykusunchik chay inti raymi cosecha chaykunamanña wawqillakuna panchallaykuna. A ver, creo que parece que las plataformas digitales no quieren hacer caso. Plataforma digital ninchik mana funcionakullachkanchu. Lliw si manakurunchu kanpas. A ver si nos ayuda a compartir. Bien, wawqillaykuna nichkarqanchik riki ña Semana Santa tukunña kunan p'unchaw paqarinmantaqa riki ya cosecha kawsayninchik ña fiesta raymi tukunña. Kunanqa riki manaña chay pensamiento kanqañachu wakpiraq kaypiraq festival wakpiraq festival kaypiraq kay ruray wak ruray manaña chay preocupación kanqañachu riki wawqillaykuna panchallaykuna más bien llamkaymanña riki llamkaymanña diferentes instituciones igual llamkayninkuman diferentes actividades rurayninku kachkan chaykunaman riki ocupakunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Un poquito lento está kay internet kay celularpi mana compartir nisqanta ruray munachkanchu. Chaynaqa riki kay willakuykuna noticias internacional nisqan wawqillaykuna pallaykuna chaywan qallarisunchik mana nota introductoria nisqanta riki apariykamurawanchikchu pero ichaqa kay noticias internacionales nisqanpi kachkan riki achka rimaykuna riki entonces chaywan qallarisunchik. Primero qallarisunchik kay kay Ecuadormanta wawqillaykuna. Ecuadorpi riki kay tayta Noboa ganaron riki fraudewan riki chaynata nichkanku karqa riki llaqtakuna mas chay warmiman votaqkuna y chay llaqtakunapis kay Wiraqucha Noboa riki fraudita ruwarun. Ima frauditataq chay ruwarun? Mesakunataq riki demorarachin kichayta trasladaron manañam kaypiñachu wakpiñam chayman rinankukama mana chay votokuna karunchu y además ha habido estado sitio, o sea votay hora chay fraude karun, votay hora cambiokuna karun, cambio de último minuto, sistemakuna fallaron mana votanankupaq riki principalmente chay mesa maypim ganan kay Noboa anchay mesakunapi chayqa pasakurun nispa ninku riki. Entonces un antecedente kay Perupipas chaynakuna pasakunmanmi riki porque kay fujimorismo riki kay gobiernoq yaykuyta munachkan 30 wata nichkan riki chaynapaq plazo kachkan. Alfred Fujimori tiyarqa riki hayka watam pay tiyarqa pay tiyarqa 10 wata riki y kunan kay mama Keikoñataq nichkan mana 30 watam tiyasunchik kay 2025 o 2035, a ver, hasta 35 son 10 años, hasta 40, hasta 2050, ese es plan wawqillaykuna pallaykuna del fujimorismo. Por algún motivo será, porque kay agendakuna kachkan como Agenda 2030, Agenda Mundial, chay globalización o nuevo orden mundial chaykuna kachkan, y chayman tupachichkanku rikaw, chaypi kuska gobernasunchik nispa rika, pero mana chay plankuna funcionanqachu porque peruanokuna mana dejasunchu chaytaqa rikaw. Imapas kanqa hinaptin qhawarichkasunchik, pero ña kay Perú suyupi kay hukninman tupachispaqa ña encuestadorakuna pagados, encuestadoras pagados ña publicachkankuña de que Keiko ganaqta rikaw, Keiko en primer lugar kachkan, Rafael López Aliaga segundo lugar y chay tayta Carlos Álvarez el payasito tercer lugar, chaynatam churachkanku llapa encuestadoras a nivel nacional, pero esos son encuestas manipulados, porque yachanchikmi kay Ayacuchoqa a total anti Fujimorista mi wawqillakuna, hay distritos donde ha tenido voto cero, por ejemplo distrito Vinchos ha tenido voto cero wawqillakuna paykuna para el fujimorismo, incluso Bastión Fujimorismo kay Paqchalao, Juñanilao, incluso chaykunapipas mana ni lograrqachu vototaqa wawqillakuna pallaykuna, a pesar de que tiene su gente, pero ha tenido voto cero. Entonces, pero ña encuestadorakuna qullqipaq wawqillakuna pallay qullqipaq llamkachkanku hinaspa ganachichkankuña riki Keikota, Keikotam a nivel nacional, qawanki en redes socialespi a nivel nacional tinqa Limapi Keiko ganachkan. Kay Ayacuchopipas ña publicaykurunkuña no al comunismo nisqan chay no organizaciones chaypi ña Keiko ganachkanña kay Ayacuchopi con voto regular, wak yunkapipas igual a nivel nacional Keikota churachkanku, pero esos son encuestas falsas wawqillakuna paykuna. La verdadera encuesta está en el pueblo y manan chay claro chay encuestakunarakuna sirvikunqa imapaq manipulananpaq, a veces ganachkarataq Keikoqa imaynanpitaq mana chulla votopas kanchu o mana chaynachu, sino queqa hukpas rikaw como ña encuestapi ganachkanña, chay ganasqanman hinam chaynatam chay actakunapi rurananchik. Entonces sichu mana chulla votopas kanqachu chay hukaqnin mesapi, simplemente hay que cambiar las actas. Chay actapi riki como ña encuestapi ganachichkanchikña ya chay actakunata cambiaykuna, hinaptinqa llaqta reclamanqa, pero itapas sin encuestador estaba ganando pues Keiko. Por lo tanto, ahí está la realidad, votopi kaqay ganachkan, pero actata cambiaspanku chayta ruwanqaku rikaw, actas kunata cambianankupaqmi que ña preparakuchkankuña fujimorismo wawqillaykuna pallaykuna. Fujimorismo es un tremendo cáncer. Bueno, Ecuadormanta rimachkanchik, pero lo mismo ha pasado en Ecuador, wawqillaykuna, lo mismo ha pasado. Chaytam kay Perú suyupi aplicayta munachkanku. Ecuadorpi imam pasakurun, Noboa ganaron rika, hinaspa kunan riki qhari tukurunña rikaw. Hinaspan igualito mama Keiko Fujimori llapa ejercitotam calleman hurquramun. Hinaspan chay manifestantekuna kachkan riki manam qam ganankichu, fraude, fraude, igual llapa chay líderes chayna kay fraudepa contranpi kaqkunata miki kay Noboa uchku wasiman apayta munachkan, chaymiki ña Petro, tayta Petro, Gustavo Petro, presidente de Colombia, presidente Colombia niykurunña, llapachallaykichik sichum kay Noboapa qatikachasqan kachkankichik, principalmente líderes umakuna, pay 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 ya qayasqa kachkankichik embajadayman yaykukuychik, chaypim uywakusaykiku, ya todos tienen su asilo político kanqa llapachaykichikpaq nispa, incluso listatapas nombraykunña, y chaymantam kay tayta Maduro pas nichkan riki, solamente mama Boluarte chusmi manaraq imatapas nichkarachu. A ver si vamos a buscar una información donde Boluarte está felicitando, a ver, felicitachkanchu imaynataq kay Boluarte rikaw, Boluarte, a ver, vamos a buscar una información. A ver si encontramos alguna información. Wawqillaykuna pallaykuna, porque ña nichkanña riki manam manam riki gananchu chay tayta Ecuadorpi Noboaqa, chay tayta Noboaqa astawanqa ha habido fraude nichkanku rikaw. Y chaypaqsi riki wawqillakuna pallaykuna karqa achka riki achka asuntokuna, incluso chay actakunas kasqa mana nayuq, mana numeroyuq. O sea, como cualquier acta, o sea, maypipas, qampas, maypas, pipas chay actata conseguikunki hinaspa imprimikuykuwaq maquinaykipi, ya actaqa validoña riki. Incluso chay llapa actakunas kasqa riki sin sello de seguridad. Mana sello seguridadniyuq, mana numerosuyuq, porque chay actakunaqa numerasqamiki. Chaymi acta número tal, acta número tal, en tal distrito, en tal local de votación, chaynamiki lluqsin. Pero mana, actakuna simplemente mana numeroyuq, local votación número, chaytaqa riki maypipas huntaykachiwaqmi, huntaykachinki, ya, listo, pues, ¿no? Entonces, chaynakuna pasakuchkan riki wawqillaykuna, panichallaykuna kay Ecuador suyupi, manam kaypi tarikunchikchu mama Boluarte felicitasqanta, manataqmi pronunciamiento kachkanraqchu de parte de mama Boluarte al tayta Noboa. Estamos buscando a ver si encontramos en toda la red, en Twitter, en YouTube, todo eso hemos buscado. A ver, vamos a hacer otra vez la búsqueda. A ver, Boluarte, este es 2023. No hay, no hay de 2025. No hay de 2025, solo de 2023. Bien, wawqillaykuna, panichallaykuna. Kayna kachkan kay asunto kay Ecuador suyupi, riki. A ver si volvemos a buscar, nada, nada. Entonces, mientras claro, a veces kay presidente venezolano taqa ancha mana kasukachankuchu porque régimen dictatorial, manam kayqa gobiernochu, tukuywan riki qipanchanku, riki, mana aceptankuchu paypa rimariyninta, aunque pay imam kaqta rimanqa, riki, wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces, incluso ahí está gobierno de México, gobierno de México pues niykaramunña, manam ñuqa reconocenichu actual presidente chay Noboata porque fraudewanmi ganaron, aunque sea musuqmantapas chay actakunata yupachunku, pero actakunachusmi mana allin rurasqa kachkan nispakuna riki denunciachkanku, y chay denunciakunata riki mana Ecuadorpi chaskiyta munachkankuchu porque Ecuador ahorita está en estado de sitio. Imayna mama Boluarte llapa ejercitota hurqukururqa, chaynankuna llapa ejercitota lliw hurqurun calleman, hinaspa chaymi controlachkan llaqtata wawqillaykuna pallaykuna. Ejercitopas rantirachikun riki kay tayta Noboawan riki. A ver, Noboa, Ecuador, Ecuador. A ver, vamos a sacar las últimas noticias de Ecuador. Tensión, tensión en Ecuador. González cuestiona informe militar sobre presuntos atentados. Noboa gana en 19 de las 24 provincias del Ecuador. Chaynata riki diferentes medios de comunicación publicaykaramunku, incluso el BBC de Londres dice: presidente de Ecuador, Daniel Noboa, es declaró ganador en las elecciones en Ecuador, con amplia ventaja contra la opositora Luisa González, que denuncia mayor fraude que se ha visto en el Ecuador. Noboa mantiene la presidencia, chaynakunata publicamuchkanku riki diferentes plataformas digitales, sea Facebook, YouTube, TikTok, Twitter, etcétera, etcétera, llegado incluso diferentes medios de comunicación de cadenas internacionales riki publicachkan, por ejemplo, a ver, este de qué cadena es, Instagram, ¿no? Instagram kaypi mana. A ver, vamos a ir. Pero kunanqa riki kay segunda vueltaña karqa wawqillaykuna pallaykuna. Mana primera vueltachu, sino segunda vuelta. Ya como segunda vuelta riki ganaqa gananqaña aunque chunka voto chulla votollawanpas ganador es ganador. Porque primera vueltapi riki haypanakurusqaku riki haypanakurusqaku. Pero ña igualito kay Boluarte es un derecha, claro, mana Boluarte derechachu, sino es títere del fujimorismo, pero chay Noboa riki total de la derecha, ultraderecha, wawqillaykuna pallaykuna. Llaqtata sufrichichkan, llaqta waknaña delincuenciapi kachkaptinpas, llaqta akllaykunmanraqchu karqa, chaymi chay hatun qhawarinapaq llakiy kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Sí, Ecuador está peor que Perú, peor que Lima, wawqillaykuna pallaykuna. Ecuadorpiqa Perupi mana pasakuchkanraqchu, icha kunan pasakurunqachu kanpas. Ecuadorpiqa hasta candidatos a la alcaldía, candidatos a regiones, candidatos presidenciales y vicepresidentes, o sea, candidatos a vicepresidentes, paykuna wañurqaku, wawqillaykuna pallaykuna. Kachkan napi, kachkan chay reportekunapi, han matado a un vicepresidente, han matado a candidatos para diputados, chaynakunata wañurachinku, porque paykuna rimarqaku ñuqa yaykurusqa hinaptinqa kay delincuenciatam riki chinkaykachisunchik nispa, chay delincuentekuna riki mana chinkanankupaq ya yanqañataq yay ganaruspan cumplichkanman promesanta, ya mejor le damos la vuelta, wañurachiraku riki wawqillaykuna pallaykuna, pero ña yachanchikña de que kay delincuentekunaqa pipa formasqanmi gobiernopa, posiblemente kay Ecuadorpi riki chay delincuentekuna gobiernachkan riki juntamente con los militares, juntamente con los policías, chay chaqwa ruwanankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynapi feliz kakuchkan riki chay presidente, aunque llaqta sufrichkan riki, pero llaqta sufriente ñuqa mana creenichu riki, imaynamá sasachakuy kachkaspaq kaqllaraq ya hinatay kay sasachakuypi kawsakusunchik wañuchinakuy chawpinpi suwanakuy chawpinpi nispaq kaqlla votaykunqaraq, eso es algo ilógico. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chay karqa riki kay Ecuadormanta rimay, incluso OEA pues nin sí ha habido fraude nispa rimarirqam OEApas, pero mana riki kallpawanchu, mana kallpawanchu, sino yanqa yanqallata riki, sí ha habido irregularidades, posiblemente un fraude nispalla riki wawqillaykuna panchallaykuna, chaynallawan riki sosigarachin riki. Ahora nos vamos a China y Estados Unidos, China y Estados Unidos, wawqillaykuna pallaykuna, chay siku chay guerra económico nisqan o guerra de aranceles chaynamanta sutinchasunchik, ya tayta Donald Trump riki hayninpakamaqa haykatam cobrayta munarqa hasta 145% riki, chaynata riki cobrayta munarqa, pero kay semanapaq haykamañam subirachin wawqillaykuna pallaykuna, entre Estados Unidos y China más de 200 wawqillaykuna, más de 200 kay aranceles chay 125 manta yapakurun wawqillaykuna pallaykuna, hasta más de 200, ahorita no sé con cuánto está, 245 creo. A ver si vamos a buscar. A ver si tenemos. Guerra de aranceles entre Estados Unidos. ¿A cuánto subió? Y en vivo, en directo. Kaykunata riki nachkanchik porque a veces editaykuspaqa ima pasakun. Huk rimanaykipaq kachkanki hinaptinqa chay ratullapaq cambiarunkuña rikaw y ya diferente, diferenteña rikaw. Aquí sigue todavía con la información del 125, pero manam chaynallañachu, está más allá. ¿Cuánto por ciento es? ¿Cuánto por ciento es? A ver, a ver. Aquí no tenemos el dato que nos dan. Sigue todavía con 125. Pero manam subirrañam más de 245. Chaynapiñam kachkarqa chay guerra de aranceles wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces, imaynanpi chaykama chayachkanku porque Chinamiki kutichikun, qampas an cobrayta munawachkanki ninriki China Estados Unidos. Arí, cobrasayki tanto te cobrawaptiykiqa ñuqapas cobrachaykusaykichik. Ya, Estados Unidos Donald Trump rabiaron, imaynamá cobrawankiqa China. Upallachallam chaskikunayki chay aranceltaqa. Como rimarunki, como kutichikuwachkanki, hinaptinqa yapaykusaq, yapayku rikaw. Primero chay 20% manta 80% man rikaw. Chay 80% mantaqa yaparun a 100% manña riki Estados Unidos. Y Chinañataq 80%. Imaynamá cobrawachkankiqa 80% taqa upallachallam chaskikunayki ya. Yo te subo a 125%. Chay y yapanta yapaykun rikaw tenqa chay punta 20 tawan sumaykun ya 145%. Entonces Chinapas kutichikun chayna 145% cobrawanki, ñuqañataq cobrasayki kay 125% chayta. Tenqa chayna rikachkarqa nisqa kay semanapaq astawanña riki subirachiraku yaqa 200 tapas pasarurqaña riki. Wawqillaykuna, panchallaykuna. A ver si tenemos el dato exacto porque ña pasachkarqaña 200 rikaw. Es en China. Bueno, China llapa kachkan riki, China kutichikun 84% y a 225%. Aranceles de EU a China. Ama y China, sino a China. Chayna teníamos hace un día creo que aquí está. Nada, sigue todavía con 25%. A ver. Nada, nada. Bien. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna chayna pasakuchkan kay guerra de aranceles kay China llaqtapi y chaynataq kay Estados Unidos llaqtapi rikaw, pero chayqa afectan llaqta runataya. Claro, paykunaqa gobierno puraqa riki haykatapas churanakunkuchiki, pero llaqta chay empresariokuna paykuna riki sufrinku wawqillaykuna pallaykuna kay llapa imakunas wichariptinqa. Ya, chay aranceleskunamanta rimaspa kaymi pasakuchkan como subieron riki más de 100% chay aranceleskuna tanto China a Estados Unidos y Estados Unidos a China. Kayta uyarichu wawqillaykuna lliw beneficiakunanchikpaq. Y si qam qullqichaykipas kachkan rantiyta munachkanki, ahí está, un dato muy importante. Llapa empresas chinas mana empresallachu, sino fábricas, principalmente fábricas chinas, fábrica de avión, fábrica de avionetas, fábrica de helicópteros, fábrica de carros, fábrica de artefactos, fábrica incluso kan riki na rikaw kay warmikunapaq chay cartera nisqankuna maqta cuestakuq rikaw. Chaykunata riki chay empresakuna rantisqa riki Chinamanta finokunata, finochakunata manaya chuskutachu manaya chay. A veces producto chino es malo, barato y ratuchalla perriq ninku, pero kunanqa llapa chay fino productokunatapas hina Chinapis fabricanku. Pero imaynataq chay Chinapis fabricarunku, hinaspansi chaymanta chay fabricamanta apanku, nisunchik ya esos famosos empresarios de fabricaqkuna rikaw, supuestamente fabricaqkuna, pero en realidad son simplemente empresarios. Hinaspa sutinta churayku. Por ejemplo, carterallamanta uyarichkarqani. Huk carteratas rantin riki Chinamanta 1000 dólareswan, ya. 1000 dólares su cartera. Ya, fino, fino cartera ya, chay fino chan ya. Tinsi chay carterata Europapi o Estados Unidos o Canadapi haykapi rantikunku entre 10,000 a 30,000 dólares. O sea, ni siquiera doble, ¿ah? 1000wan rantispaq ya 2000 llapiñataq. No, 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 no. Como es marca, chay marca carterakunata rimachkanchikqa, como caso de Rolex, Rolex también es marca nomás. Porque Rolexmanta más allin relojkunapas kachkanraq. Más barato cuestaqkuna, pero como huk marca, mana ancha riqsisqa marca, tenga ya por marca cuesta más barato. Chay chay marcakuna riki entre 10,000 a 30,000 dólares rantikunku. Hinaptinmi kunan riki kay como kay kachkan guerra de aranceles, hinaptin China ofrecichkan hina chay productokunata. Qam rantinki kay productota, sellonta churaykunku, marcanta churaykunku, sutinta churakuykunku, hinaptin precio preciopi estás pagando más casi 1000%, porque a ver, fabricamanta rantinku 1000wan y rantikunku 10,000, exagerado, pues es 1000%, ni siquiera 100%. 100% kaspaqa riki doblellamiki, ¿no? Doble, no solamente 2000 dólares nomás. Entonces chaysi chay fabricakuna riki niykaramun ya, qam fino carterachakunata munachkanki, wasi llaqtaykipi rantinki marcayuqta, ya kayna valorpi. Estás comprando entre 10,000, 15,000, 20,000 hasta 30,000 dólares pagachkanki. Ñuqa chay igualituchata y más finuchataraq rantikusayki 1000 dólares nomás. Y chayna kay YouTube, kay TikTok, principalmente kay TikTok o chaynakunapi lluqsikamuchkan diferentes productos. Directo es la fábrica, como chay fabricakuna riki especialmente empresariokunallaman rantikuq, chay empresariokunaña riki sutinta churaykuq, logonta churaykuq, Toyota niqta carrokunapi, pero en realidad es fábrica china, ¿no? Pero manam japonesmi Toyotaqa, esa es marca japonés, ninguna, no, es fábrica china. Un Toyota fábrica china, incluso hay Toyotas de buena calidad y Toyotas de simple calidad. ¿Ah? Hina chay Hilux llamanta qawasunchik, chay camioneta Hilux chay llamanta qawasunchik. Y claro, de calidad cuestachkan riki, y tumpa menos calidad, hina chay kaqchalla igualito todo, pero imanpim diferencia en motor, motor champi diferencia riki, porque yachankichikñam chay Toyota Hilux manejaqkunaqa chay original originalqa hayka motorniyuq kasqanta riki. Y chay bambañataqmi hina originaltapas bambatapas hina chinallapi fabricanku, solo que aparunku llaqtankuman sutinta churaykunku, logonta churay o otaq fabricaptapuni riki nin kay logontaya churaykapuway, hina chay original chay fabricaykiman lluqsimunan logochanta churaykapunku y chaytaq precio preciopiña rantikunku riki. Por ejemplo, los Hilux últimos son 10,000 dólares está, pero los Hilux Bambas de un poquito motor, casi casi originales, todo originales, pero un poquito motor más bajo, puedes encontrar hasta para 3,000 dólares, hasta menos puedes encontrar. Pero kallpachanña menosña riki, porque motor es más pequeño. Entonces, todas esas cosas, todos esos detallitos, porque tapukuy kachkarqa, justo hina Vinchospi, mana ya kay Vinchosman yaykuchkanchikchu kunan, pero vamos a repetir esta parte en Radio Agricultura cuando tengamos mañana el programa, paqarin programanchikpi chayta repetisunchik. Ya es una promesa ya. Nichkanchik riki, qam rantiyta munanki, claro, mana marcayuqta, o qampas munaspaykiqa marcanta churakuykunki, ahí está. Simplemente tu marca pones ya. Pero claro, marcaykita churanki hinaptinqa pima riqsin, como mana pipas riqsinchu, eso es pues marca desconocida, por lo tanto no vale mucho, ninqa, pero de buena calidad. Puedes comprar a precio de mercado. Gracias a esta guerra de aranceles, China rantikuchkan todos los productos a precio de fábrica. A precio de fábrica. Cualquier cosa, chaqay publicamunku hinaspa nichkan, munanki hasta aviontapas, hasta helicópteropas rantiwaq. Mana chay ejército helicópterokunata, chay ejército avionkunatachu, mana ya. En una avionetita, por ejemplo, Ayacuchomanta Limaman illanaykipaq o Yunkaman rinaykipaq, una avionetita te puedes comprar por internet. un carro, ¿no? Cualquier carro, sea auto, camioneta, camión, no sé, igual te puedes comprar un barco, por ejemplo, yunkapi kanki, riki, yunkaruna. Ay, yunkapi kay río Amazonas nisqanpi purikunaykipaq rantikuykunqa hatun buquisuta de precio de fábrica. ¿Ah? Nisunchik ya con 100,000 dólares rantikuykunqa buquita. Chay 100,000 dólares wan chay fábrica chay hatun empresakuna, chay empresas exportadoras, chay sutinta churayku hinaspa hayk'api rantikunku 500,000, 800,000 hasta 1000 dólares chaynapi rantikunku. Simplemente sutinta churaykusqanku. Y exportadores kaynata nichkan, kaynata nichkanku ya. Sichum qam munanki hasta wasikikama apamunaykuta chay impuestochankunata pagaykunki, ñuqaykuman ñuqayku tramitasaqku, todito te lo tramitamos hinaspa hasta wasikikama chayachimusaqku. Por ejemplo, quieres comprarte un auto de 1000 dólares. Ahora pues hay autos eléctricos 1000 dólares. Ya, pero yapachaykunayki unos 400 o 600 soles más. Porque depende, parlankia, entonces hasta wasikikama, llaqtaykikama, haykawansi chay hamun, hamunman hay que pagar flete, porque hina fabricapiqa riki hina kikin fabricamanta hurqumunayki riki, pero Chinaman pima rirunqa fabricaman hurquq, chaymantaqa apachimunkiraq, es un lío. Entonces chay fabricakuna prometikuchka imaynata rantiykunki hinaptin apachimusunki. Entonces, pero chay apachimusunaykipaq chay fletinkuna, chay impuestita, ahí está los famosos aranceles, pues, ¿no? Chaykunata pagachaykunayki, riki. Y dice su costo está de si es 1000 dólares, entre promedio 400 a 600 soles, chaychata yapaykunki, ya, llaqtaykipiña, riki, chay courier, imawan chay apachimunkupas, riki. Chayrinki huqariykamunki, ya, incluso dice con papeles en regla te entregan, la misma fábrica. Entonces, esta oportunidad, gracias a la guerra de aranceles, porque chaykunaq mana puntataq karqachu, munay mana munaymi riki chay empresariomanta, chay distribuidormanta rantina kaq riki, tú quieres comprarte una moto, una buena moto, ese montañera, 2000 dólares, 1000 a 2000 dólares una montañera. Pero marcan churaykunqa marca Honda, Yamaha, Suzuki, no sé, ima marcan churaykunqaku hinaspa rantikusunki, tapes 10,000, 15,000, 20,000, chaynapi riki, y entonces pues qué tremenda diferencia wawqillaykuna. Único riki yachanayki riki, a veces engañarachikuwaqmi, engañarachikusuwansi riki, porque mana rikusqaykita rantinki, entonces te pueden vender gato por liebre también. Entonces solamente chaychakunallata riki cuidakunanchik riki, cuidakunanchik. Porque ahorita hay pues este, ¿no? A través de plataformas rantiwaqmi riki de la misma fábrica. Entonces hay un montón de plataformas, mana sutinkunata chay plataformakunapata rimasunchu. Pero tú simplemente entras a internet desde tu celular, de tu computadora, imata munanki chay sutin churaykunki. Yo quiero comprarme un carro, hasta un imata churaykuq, a ver. A ver, ¿qué te puedes comprar? Ya, un carro, ya, simplemente un carro, ya. Yo quiero comprarme un carro, una Toyota Hilux, chay churaykunki, ya, Toyota Hilux de fábrica. Y chaypi lista chaykamunqa riki, del distribuidor a tal precio y de la misma fábrica tal precio, chaynakunata. Riki hawanki riki sumaqta ya, hawanki riki, chay empresariowan sumaqta parlanki, chay fabricawan, y las fábricas están vendiendo directo. Y justo nichkanku, gracias a los aranceles mi kayta rurachkaniku, porque chay carrokuna riki Estados Unidosman yaykuq riki a las grandes distribuidoras. Chay distribuidorakuna riki sutinta churakuykuqku riki a Chevrolet, Toyota, Nissan, Honda, no sé, ima sutikunaña kakunpas, claro. Paykunapaq fabrican riki especial Chinapi riki, Chinapi fabricaykunku hinaspa ya qanmi kay pediduta ruwawaranki, ahí está, ahí está tus motos, ahí está tus carros, ahí está tus motores, ahí está tu tractor, ahí está tu cualquier cosa, entregaykunku. Ya, incluso sutin churasqakunataña, bueno, imaynata chay tianchanakunkupas, y chayqa chayamusunki o chayamuwanchik riki preciowan riki, como son de marca, pues, ¿no? De marca, pero Directo fábrica mañanki hinaptinñataq mana marcayuq. Claro, marca simplecha churaykamunqaku, que nombre de la fábrica o fábrica sutinta churaykamunqaku. Es un carro chino, no vale, te puede estar diciendo. Ya bueno, ese ya criterio de cada uno, ya wawqillaykuna. Así que de todo te puedes comprar, tus avión, tu tractor, tus maquinarias. Puedes abrir tu propia fábrica para que chay fábrica kichanaykipaq, pues todas las herramientas te están vendiendo. ¿A cuánto por ciento? A 10% del precio de las grandes distribuidoras, al 10%. Al 10, al 20%, chaynallata nisunchik, ¿ya? Si una maquinaria te costaba 10.000 dólares, de la fábrica te va a costar 2.000 dólares, ya, a un 20%. Ya, claro, pues impuesto chankuna, alcabala chankuna, chaychakunatawan ya paganayki, claro, precio fábrica tanto, niykusun, es 10.000 dólares precio fábrica, ya, ya, y sus impuestitos vas a pagar, entonces 12.000, 13.000, haykama subichanqa impuesto chankunawan, y pero namanta distribuidoramanta chayta rantiyta munanki, te va a costar un ojo de la cara. 50.000, 100.000, por ejemplo, las Toyotas Hilux de las últimas están promedio de 10.000 a 15.000 dólares, ¿ah? En la fábrica. Ya, pero si tú quieres comprar de la distribuidora, ese carro está más de 100.000 dólares, ¿ah? Ni siquiera soles, ¿ah? Está más de 100.000 dólares. Un último modelo del año, es carro, carrito. Ahorita mismo podemos ver, así que si ustedes desean, a ver, Toyota, Toyota, imatach churarunipas, a ver. Pero yo no les voy a mostrar, otro día les voy a mostrar precios. Ya, aquí ahorita, uff, Toyota ha bajado tremendamente. No, aquí está ya, Honda, Toyota, uff, todo ha bajado. A ver, vamos a ir a la distribuidora Toyota. A la distribuidora Toyota tú vas a ver qué tipo, un Toyota Hilux, ¿no? Un Toyota Avanza, por ejemplo, está 20.000 dólares. ¿Ya? Un Toyota Avanza está 20.000 dólares en la distribuidora Toyota. A ver, vamos a ir a ahorita vamos a ir aquí a una, a ver, voy a poner un ratito Toyota, manachos. Toyota Avanza, dice, ¿no? Avanza de la fábrica, mamá ya mama. No hay una Toyota Avanza en la fábrica. Chispas. No hay Toyotas Avanza en la fábrica. Pero sí repuestos, repuestos, hay un montonzazo. Aquí están las Toyotas. Toyota tipo Avanza está, a ver, a ver. Mitad de precio, ahí está, 20.000 dólares en la fábrica, digo, en la distribuidora Toyota, y la misma en la empresa está como 10.000 a 13.000, o sea, tremendo, tremendo descuentazo, ¿no? Allá, bien, mañana más te cae penas un hecho. Así que hay oportunidades, que gracias a estas guerras de aranceles las mismas fábricas están ofertando, las mismas fábricas están ofertando sus productos a precio de fábrica. Solamente para que te llegue tienes que pagar sus impuestos correspondientes, ¿ah? Pero sí hay que tener bastante cuidado en las compras a través de las redes o plataformas digitales o de plataformas virtuales, solamente eso nada más. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kaqlla willakuykunaman yaykullasunchik, ari kay willakuykunapas kachkan. Kay Yemen nisqanpi riki mismirirun wawqillaykuna pallaykuna llapa nakuna riki llapa wasikuna, fabricakuna Estados Unidos bombardeaykunman kasqa riki. Chay Houthis nisqankunata chay Yemen nisqanpi Estados Unidos bombardeaykun hinaptin chaypis 30 yaqa 40 wañukusqaku wawqillaykuna pallaykuna y pachak masnin kirisqa tarikullanku. Porque chay Houthis nisqankuna miki chay misilta siempre apachkaqku hasta Israel utaq chay Golfo Pérsico nisqankunapi o Golfo chay naman rikaw Mar Rojo ninkuchu aqa Mar Rojo, Golfo de Mar Rojo chayman yaykuqkunata riki Estados Unidospata atacanku rikaw como piratas wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi porque paykuna riki sayapakunku chay Palestinaman rikaw Palestina o chay Gazitíes ninchuchu Gaza, Franja de Gaza chaymanta rimachkarqani manachu guerra kakura chaypi paykunaman sayapakuspa rikaw Estados Unidos qanmi huchayuq kanqa qanmi yanapachkan nispa riki siempre atacachkaqku. Kunanñataq Estados Unidos kutirachikun hinaspa riki chaqaya pachakninpi kirisqakuna y yaqa 40 riki wañukusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasakurun riki chayñataq riki kay Siriamantas kay gobierno estadounidense anchurirachinña riki chay base militar karqa riki chay Siriapi chaymanta llapa tropankunata wawqillaykuna pallaykuna. Chay Afganistán nisqallanmantam chay yachasqanchikman hina puntata riki anchurichirqaku rikaw pero kunanqa mana Franja de Gaza mana chay Afganistán nisqanmantachu sino kay Siriamantas yaqa 1000 soldadokuna ripukullanku wawqillaykuna pallaykuna. Pero astawanqa mana Estados Unidosmanchu hampukunku sino waka Irak nisqanman chay chaypis kachkan base chaymansi mandarunwanku kasqa quizá chaymantaqa hampuchakunkupas imaynaya. Entonces tropas de Siria ripuchakunkuña porque paykunas chaypi peligranku sapallanku kasqankurayku. Hinaspapas kay Siriapi riki pim munaychakuchkan munaychakuchkan riki Rusia wawqillaykuna pallaykuna. Rusia munaychakuchkan ari kay ejercitokuna chaymanta chay guerrillakuna qarqururqakum chay presidentenkuta riki nisqa qharillaña kachkarqaku pero kay Rusia miki kutiykarachin hinaspa kaqlla riki dueñollakuyku. Tinriki Estados Unidos mana dueñochakuyta atichkanchu rikaw. Es chay retirada nisqan llumpayta chay geopolítica del Medio Oriente nisqanpi cambianqa nichkanku rikaw. Imapiya kay guerra tukurunqapas rikaw porque según Bibliaman hina chay Medio Oriente chay Israel chaypis incluso kakunqa riki la última guerra del siglo, el famoso batalla de Armagedón chaypi riki llapa runa riki yaqa sisinaña wañukunqaku manaña yupay atina hasta suqta killantin pampanakuna kanqa imayna suqta killa pampanqaku porque nada pampanakunqaku riki son miles y miles de soldados wañukunqa. Eso está en la Biblia escrito, la famosa batalla de Armagedón. Pero antes de la batalla de Armagedón va a haber también otras batallas, pero chayqa riki ya esa es la guerra, la última guerra del siglo, de la destrucción total. Chay batalla Armagedón tukuruptinsi Cristo riki munaychakuyta qallakuykunqa 1000 wata nichkanku rikaw. Bueno, son historias, son imaninchikmi chayta. Mana historiachu chayqa, sino son profecías rikaw. Y yaqa llapan profeciakuna cumplikuchkanña y algunas cositas faltan, ¿no? Bien, entonces es una son profecías estudianapaq, yachanapaq sumaqllaña, entendinapaq sumaqllaña. Entendispaqa mana entendispaqa manataqya, porque es un tremendo rompecabezas armanayki riki entre todas las profecías, profecías que empieza de Daniel, ahí está también profecías de Ezequiel, profecías de hina Cristopa rimasqan, ahí está profecías de Apocalipsis, son cantidad de profecías. Chaykunawan tupachispa tupachispa sumaqchata armarunki, ay tuytu sale pues. Chay chayta armarunki no kunan imapas pasawasqanchikkuna chayman hinalla pasakuchkan wawqillaykuna palaykuna. Chayman hinalla pasakuchkan. Pero tienes que entender, tienes que saber interpretar, rikaw. Pero chay wakiqninku riki Tayta Dios yanapasun hinaptinñam interpretawaq mana chayqa atiwaqchu qaya. Lliwmi aunque uyarinki maynaña predicakunatapas hinaspaqa lliwmi pantarachisunki hukninninqa kaynam hukninninqa waknam ay está pues un problemón, ¿no? Bien, chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna alerta en los establecimientos salud de Vinchos wawqillaykuna mamallay mama kaywan riki aunque kaytaq churananchik karqa yapapaq, pero nuestro centro de salud en Vinchos y algunas partes están desabastecidos de equipos y personal médico wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, Hasankay, Hasankayta qhawarinku, falta equipo médico wawqillaykuna pallaykuna. Y pitaq kayta qhawarin, qhawarin el mismo consejero tayta Teófilo Cuba Condori riki. Pay riki como cargo de consejero qhawarichkan riki kay diferentes centros kunata funcionninta cumplispa riki, funcionninta cumplispa hinaspa riki chayrun Hasankaymi hinaspa ni qhawarin riki falta personal, enfermeralla o enfermerolla chaypi kachkan. Y no es suficiente, pues mana chayqa suficientechu atencionpaq. Quizás más equipasqachaq kachkan Arizona porque kay Vía Los Libertadores llumpay chay accidente de tránsito kasqanrayku riki, y un poco implementado kachkan kay Vinchos, Vinchos capital, capital kasqanrayku riki, además es un micro red, ¿no? Pero lluqsirisunchik a todos los centros de salud, por ejemplo, centro de salud de Anchacuasi, Anchacuasi kachkan, está totalmente, totalmente está desabastecido. Podemos ir al centro de salud Hasankay, igual, solamente enfermero. Vamos a ir Joñani, Joñanipi kaytaq kan doctor, pero mayor parte está enfermero nomás. Vamos a ir al centro de salud de Ñawpallaqta, Ñawpallaqta también hay falta personal, vamos a ir a ver qué centro de salud vamos a ir. A ver, vamos a ir centro de salud de Culluanga, oh, peor ya, solamente un técnico nomás creo que. Y así, llapan centro de salud kunata risuanchik, por ejemplo, ahí está también el centro de salud de Rumichaca, Rumichaca o más es como Ojollo, riki. Chay risunchik igual también, ¿no? Falta personal wawqillaykuna y llapan centro de salud kunata risunchik también la misma situación, vamos a ir centro de salud de Rosas Pata, ya, centro de salud ruwarunku uraypi, llaqtamanta más uraychapiraq, prácticamente un elefante blanco, wawqillaykuna pallaykuna, distrito Vinchospi. Es un elefante blanco, es una construcción, tremenda construcción, moderna construcción. Chaytaqa chay pasa, claro, tayta Teófilo Cuba alcalde kaptin rurarqaku chay centro de salud y hasta ahorita no funciona ese centro de salud. Es un elefante blanco, wawqillaykuna pallaykuna. Centro de salud hina chay punta localninpi chay parquechapi chay Rosas Pata funcionachkan hina chayllapi, hina chayllapi atención kachkan y no quieren trasladarse al nuevo establecimiento de salud. Hinaspapas llaqtamanta más uraychapiraq ruwarusqaku riki karuniqchapiraq. Será por la distancia, no sé, claro, parquepiqa aunque wiksa nanay ima nanayniyuq facillata kallpaykunki riki, uraymanqa carrotaraq hamunki riki, qipiwanraq marqawanraq, oh. Bueno, a veces centro de saludninchikkuna chayna riki mana estratégicamente allin acomodasqakunachu riki, estamos hablando de centro de salud de Rosas Pata, wawqillaykuna pallaykuna, un elefante blanco, una moderna construcción. Chaynakuna pasakuchkan llaqtanchikkunapi wawqillaykuna pallaykuna. Vinchosmanta qhawarichkanchik, pero risunchik huk law distritokunata la misma cosa, pues wawqillaykuna pallaykuna, creo que después de este año no creo, quizás al siguiente año va a ser posible de, a ver, necesitamos todavía una movilidad, pues, para hacer tránsito, entonces estamos viendo algunas formas de mejorar a nuestra información, ¿no? Entonces habría que hacer algunas visitas, pero ahorita estamos bastante limitados, estamos cero presupuesto para las informaciones, Ricardo. Entonces estamos hablando del centro de salud, ¿dónde está? A ver, señor consejero Teófilo Cuba Condori, a ver, visita a Rosas Patata, a ver, ¿qué ha pasado con nuestra moderna infraestructura? Imaynanpi mana funcionanchu, imaynanpitaq mana chay funcionanchu. Así está, lamentable, distrito Vinchos, wawqillaykuna palaykuna, algunos centros de salud. Quizás kay partemanta mana ni alcalde tumpaswanchu, porque esa parte no corresponde al alcalde, pero Puntakunataqa alcaldekuna yanapaqmi kay centros ima ninkun chay teleféricochu ima ninkun satelitales ninku imaynanpicha sutikunata churanku riki bueno kaq centros satelitales chay centros satelitalkunapaq alcalde riki contrataq huk enfermera huk doctorta chay atendinanpaq riki pero a veces chayta contrataykun haykataq a ver haykapa chaninwantaq a ver contratanqa que haya 5 o 6 centros satelitales nomás y en contratar esa cantidad, a ver, 5 o 6, valorizado en, no creo que al doctor le vas a pagar pues, 1000 soles, o al enfermero 2000 soles, ¿no? Entonces mínimo será pues 2000, 2500, ¿ya? Entonces, en 5, ¿cuánto es? ¿Ah? Son ya, pichqa chayllaña kaptinpas, son 10,000 soles mensuales. Al año son 100,000 soles mensuales. A ver, chay 100,000 wanqa ima huk apoyollapas imallapas kananta, a veces nalla chay pagayllapa. Creo que más antes en distrito Vinchos pagaba también a unos choferes, ¿no? De Vinchos y Arizona, pagaba también algunos servicios. Y kunanqa manachus paganñachu riki. Pero claro, quizás el municipio puede apoyar, chayqa niswanchik puede apoyar, pero esto es responsabilidad del centro de salud o Ministerio de Salud, sino es del centro de salud y Ministerio de Salud, principalmente paykunamiki. Manamiki kunanqa hasta, claro, leyqa nin riki yanapaqmi centro de saludniykita yanapaqmi policiakunata, si falta policías puedes apoyarle a que ese centro o comisaría funcione, bueno, puedes apoyarle con su carro, puedes apoyarle comprándole. Leyqa nin ya, pero creo que son instituciones que deben funcionar con autonomía. Son instituciones que deben funcionar con autonomía. Quizás acá riki kay FM funcionachkaptin rimaswan karqa chaynapi kay más llaqtanchikman chayanman karqa. Pero creo que esta parte vamos a tener que repetir más bien ahorita vamos a vamos a hacer corte respectivo para para hablar un otro momento kunan FM rimachkanchikña porque tiene que saber también el pueblo. Chayñataq riki, a ver, ya son 9:27, llaman tarde lluqsirunchik y tardetaq riki nasunchik paqarintaq chiki rimana kachkanqa de algunas cosas, ¿no? Ay, imakunataq rimananchikkuna kachkan. A ver, vamos a, no sé, imamancha yaykurullanpas. Un poquito vamos a negrear esto, disculpes. Disculpa, mil disculpas, ajá. Ah, sí, kay iskaychaymanta rimachaykusunchik. Vamos a colocar. Listo. Entonces, kay atentados karun kay Tumbis, wawqillaykuna pallaykuna chaypis tuqyarachinku 5 cartuchos de dinamita. Chayqa riki chay minero ilegalkunap chay cartuchuntachik, chay minero chay cartuchukunatachik. Cartuchos de dinamita wawqillaykuna tuqyarachinku pichqatapuni extorsionadorkuna. Chaywan riki manchachinanku maypi chay pasakurun wak Tumbispi wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki huk warmi wañukunman karqa y chunka kirisqa riki chunka kaqaya hasta wasikunapas kaqaya pirqankuna kachkan riki total destruido riki hasta vidriochankunapas destruido wawqillaykuna pallaykuna. Chay atentados pasakunman karqa riki kay zona El Progreso nisqanpi wak Tumbes lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Chay wasipa cercanpi riki balón de gastawan dejaykusqaku y 5 cartuchos dinamita. Chay dinamita tuqyaptinmi chay balón de gaspas tuqyanqa nispa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Ay chaypi riki kay panchallanchikta mama Nelly Olaya payta wañurachinmanku kasqa chay wasita atacaspanku kay cuadra 1 de calle de Circunvalación nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Y como chay balón de gas tuqyaron y chay 5 dinamitakuna tuqyaron chaysi 15 wasikuna afectasqa, 15 wasikuna wawqillaykuna pallaykuna. Así que chaynam kachkan kay delincuencia kay Perú suyunchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq tukupananchikpaq kay willakuy tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. Kay mama Boluarte riki yachasqanchik hina riki pasita quykurun mama Nadine Herediaman, kay Ollantapa warmichanman waka Brasilman ripuchakunam chaymi nichkanku. Chaytaqa riki quykun a propósito Brasil Brasilman ayqikunanpaqmi riki chay Lula da Silvawan ña riki comparinakuchkanña, comadre compadre ruwakuchkanku imapaq mama Boluartepas chayman Brasilman facillata iskapachakunanpaq ayqichakunanpaq. Porque ña yachakuchkanña, ña yachakuchkanña wawqillaykuna, payqa ya sabe mama Boluarte de que cargon tukuykunqa hinaptinqa ahí mismo mama Boluarteta hapiyta munanqaku. Entonces ña payqa preparakuchkanña. Hay varias rutas para Boluarte. Uno está ya kay últimopi lluqsiramun en Brasil. Karqa Costa Ricapas, Costa Rica también está en la lista. Y último final, primero ayqikunqa riki Brasilman otaq Costa Ricaman, mana ayqiyta atinqachu ni Chile ni Bolivia. Bolivia es pues tayta Lucho, Lucho no creo que apoye pues, ¿no? Ecuador cercachallanchik, manam cercachallawanqa nispa riki mana munanchu. Bolivia, digo Colombia, Colombiaqa mana chaskiyta munanqachu Gustavo Petro. Entonces otra salida era a través de Panamá a Costa Rica. Y última parada es Suiza. Suiza kamas ayqikuyta munachkan. Suizaman chayaruspaqa chaypi chinkarunqa Boluarte, riki manaña yachakunqañachu maypi chaypi tiyasqan, porque Suizapiqa kay hacienda wasikuna hinalla funcionan riki, hacienda wasi chay llapa nayuq, llapa empleadoyuq, empleadayuq riki, chakrapi chunniqpi chullalla wasi, chullalla machu machu wasi, mana ni llaqtapichu, puntata imaynam kay Perú suyupi kaq hacienda wasikuna riki, chay karuniqchapi llaqtaq kaq riki, mas fiestapas imapas cosechapas imapas kaptillan riki llapa llaqta runata pusaq riki chay hacendado hinaspa chay juntaqku riki wasinman, chay tukurun hacendayuqlla, hacienda wasilla, hacienda wasiyuqlla yachakuq riki llapa empleadontinkuna riki, algo similar Suizapi wawqillaykuna panaykuna kachkan. Chaypim tayta Fujimori pakarayachkan nichkanku, chaypim chay Alan Garciapas pakarayachkan nichkanku, chaymansi kay mama Boluartepas ayqikuyta munachkan riki. Europapiqa chayna llaqtakuna o wasikuna kachkanraq chunniqkunapi hacienda wasikuna wawqillaykuna panaykuna, son tremendos riki wawqillaykuna pallaykuna, hinaptinsi chaymanqa ni periodistapas faciltaqa rinchu, como de vez en cuandolla bajanku llaqtaman carrowan riki llaqtaman rantipachakuq hinalla, chaypi riki televisionnin kan, radion kan, llapa imanpas kan, sapallan riki yachakun, pasyakun chay hacienda wasipi wawqillaykuna panaykuna, chaymansi mama Boluarte ayqikuyta munachkan riki. Bueno, esas son las noticias wawqillaykuna panaykuna, paqarin riki chay elecciones manta rimanina kachkanqa riki, posiblemente también hay que repetir lo que está pasando con los centros de salud en distrito de Vinchos. Con eso tukupayninman chayaykullanchik wawqillaykuna panaykuna, kaynata riki revista semanal rimariyninchik tukupaykun kunan domingo 20 de abril del 2025 wawqillaykuna panaykuna. Vivo en directo lluqsiykamurqanchik kay programallanchikta. Chaynaqa ripuchakuni pasachakullaniña. Chau, chau, chau. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.